kơ abih bang ayŏng adơi, blung hlâo kâo bơni mơ̆n kơ Ơi Adai, Ơi Adai wai lăng ƀing ta, mơ̆ng thun sô lĕ truh kơ thun thâo anai, tui brơi ƀing ta, tui găn, đa đa hmâo tơlơi ruă, đa đa hmâo tơlơi suaih pral, ta bơni Ơi Adai. Anai yơh kâo kiăng ruai glaĭ, tơlơi đaŏ, kơ ană Jrai ta amăng Tây Nguyên Việt Nam ta anŭn. Blung hlâo yơh, tơlơi đaŏ ta anŭn ƀu djơ̆ ôh, tơlơi kơnơ̆ng kơ mă mơ̆ng thun 2001 đôč. Mă tơlơi đaŏ ană Jrai ta sui yơh, mơ̆ng tơlơi anŭn hlâo kơ thun giải phóng dih. Mă tơlơi đaŏ ta anŭn, tui kâo ƀuh anŭn jing ƀu hmâo hlơi ôh ngă sat ƀing ta. Tơlơi rơngai, ta tơlơi pơpŭ, tơlơi anŭn, ană jơnum, ƀu hmâo hlơi ôh kơ khă kơ ta. Lăk hlâo, kơ giải phóng anŭn. Samơ̆ truh kơ cộng sản ñu giải phóng anŭn jing tơlơi đaŏ ană Jrai ta anăp yơh, tơlơi kơ ƀuh đaŏ dong. Mă sang Ơi Adai tơlơi Tây mơ̆n yơh, đăk kơ dêh kơ thun 75 anŭn. Nao anŭn nao phă lĕ, dan pŭk đa ƀĭ ƀing mục sư anŭn. Ƀu brơi ta tŏ anŭn pơhiăp Ơi Adai anŭn. Tui anŭn yua kơ mơ̆ng anŭn yơh, anŭn ană Jrai ta anŭn, anŭn hmâo pran jua, anŭn yua kơ ta khăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ ta abih pran jua ta anŭn, nao yơh, ƀă nao yơh, pơ tơlơi pơpŭ anŭn. Jing ta duah, ta khăp kơ Ơi Adai, duah tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai, hăng tơlơi rơngai. Mă anŭn yơh ƀing kơnuk kơna anŭn ñu hil kơ ƀing ta. Anŭn đa đa mă krư̆, đa đa djai sang tu. Anŭn tui kâo thâo anŭn, amăng anŭn plơi mơi đĕč anŭn jing 24 čô. Jing ñu ƀing kơnuk kơna mă krư̆ ñu anŭn yua kơ duah tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ đôč. Ƀu hmâo ôh lĕ anŭn ta nao ƀiă đĕč anŭn, djă phao, djă thŏng, djă hơget anŭn, tăt ƀing ñu ƀu hmâo. Nao tơlơi kơ kiăng soh đĕč, samơ̆ ñu hil kơ ta anŭn, ñu ngă sat kơ ta, mă krư̆ ta lĕ djai kơ ƀing ayŏng adơi yơh. Amăng mơi anŭn, djai sang kơ yơh, Siu Jung anŭn, djai sang tu. Anŭn Peo anŭn, ñu glaĭ sang tu yơh, anŭn ƀing công an sai hru yơh, tăt ñu. Djai hĭ ñu. Kơ pă Kin anŭn, djai pơ sang tu yơh. Anŭn lu ƀing ayŏng adơi pơkŏn anŭn, jing sĕt tơbiă ñu anŭn, 1 thun truh pơ 18 thun. Amăng mơi anŭn. Anŭn yơh kâo ƀuh anŭn jing tơlơi rơngot yơh, anŭn jing ta duah tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ đôč, samơ̆ ƀing kơnuk kơna anŭn, ñu ngă sat kơ ƀing ta anŭn. Jing ƀu thâo anŭn ngă ta. Anai yơh kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi čar rơngiao, wơ̆t kơ Việt Nam dih. Samơ̆ ta sem ĕp bĕ, ruah jơlan, jơlan ƀai yơh. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn, jing jơlan anŭn khua ta mă čăm anai yơh, ñu ba jơlan. Lĕ anŭn nao ur krao, samơ̆ kâo kiaŏ tui ñu. Lĕ anŭn kâo ƀu nao truh tơ̆ng mơ̆n, samơ̆ ƀing ñu mơ̆n nao hlâo, mơ̆ng guah lĕ truh tơlơi kơmah lĕ. Anŭn nao duah, duah tơlơi đaŏ đôč, anŭn. Anŭn khua mă čăm yơh, pô phŭn ñu pô djai, ñu ƀu hmâo tơ mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh ta ĕp, ñu pô phŭn ñu pô ngă bruă anŭn hăng tơlơi sĭt anŭn ta thâo krăn mă čăm yơh. Ƀing ayŏng adơi pơ čar Mi, Việt Nam dih, ta sem ĕp bĕ. Ta khŏm tui jơlan ñu, ta anăm ngă ôh, ha ñu ra jơlan. Ta nao jơlan anai, jơlan dih, anŭn ta ngă anŭn jing ñu nao plơi ta anŭn djai đôč đôč. Anŭn khŏm ta nao jơlan, sa jơlan, anŭn yơh ta duah kơ tơlơi đaŏ. Anŭn yơh ta kơnang kơ Ơi Adai blung hlâo, kiăng Ơi Adai mă bruă. Pran jua ƀing kơnuk kơna Việt Nam anŭn, hiư̆m pă kiăng kơ ñu brơi tơlơi đaŏ tơlơi rơngai. Anŭn yơh kâo ƀu hmâo hiăp tơlơi lu dơ̆ng tah, anŭn kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, anŭn čŏk krăp mơ̆. Xin chào các tổ chức, văn phòng UN, văn phòng BPSOS, văn phòng BOC giúp đỡ về người tị nạn. Chúng tôi đang sinh sống tại Thái Lan rất phức tạp khó khăn. Đi làm không có giấy tờ hợp pháp để lao động. Chúng tôi rời khỏi Việt Nam vì chính quyền Cộng sản Việt Nam đàn áp về tôn giáo. Tôn giáo của người sắc tộc chúng tôi không được tự do, nên chúng tôi rời khỏi Việt Nam chạy sang Thái Lan nhờ UN bảo vệ cho chúng tôi. Bây giờ cuộc sống của chúng tôi hiện tại vì rất khó khăn, đau ốm, muốn đi bệnh viện thì chúng tôi không có giấy tờ. Chúng tôi đi bệnh viện Phra Nang Cao hoặc Băng Dài hoặc là Wat Salat. Nhưng bệnh viện không nhận chúng tôi. Chúng tôi không biết làm sao nữa. Chúng tôi thuộc về người tị nạn, về người đàn áp, không có giấy tờ. Chúng tôi lấy giấy tờ đâu mà ra. Yêu cầu văn phòng UN và văn phòng BSC, các tổ chức nhân quyền khác ở nước ngoài nhờ tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng giúp đỡ người tị nạn. Bây giờ gia đình chúng tôi rất khó khăn. Vợ tôi đang mang thai 8 tháng thì không biết ai giúp. Bây giờ tôi đi bệnh viện, nhờ ba bệnh viện, một bệnh viện Pran Nâng Cao, hai bệnh viện Băng Dài, ba bệnh viện Vắt Lát. Không có ai nhận chúng tôi. Bây giờ tôi yêu cầu các tổ chức giúp đỡ cho người tị nạn, giúp đỡ cho vợ tôi hiện tại, để bằng cách nào để vợ tôi đi bệnh viện sinh con. Tôi không biết nhờ ai nữa, xin các tổ chức giúp đỡ cho tôi. Nói về tiền bạc cũng không có, việc làm thì đi làm không có giấy tờ bất hợp pháp. Xin các tổ chức giúp đỡ cho người tị nạn, giúp đỡ cho gia đình tôi. Xin cảm ơn chân thành. Cảm ơn. Asen anai. Pô pĕ gŏ yơh anai.